puleaga, i le atamai o oe lo matou Atua. I le suafa o Iesu. Amene. Ia, a logo lelei le tatou fale, o le a faataga le Agaga Paia e foeuli mai le tatou savali. Ia, ma le silafia e le Agaga Paia o tatou o le faamoemoe o le lauga lenei ma le feau faaiu lenei pe afai e o le mea lea e i ai o le faamalosiga o tatou, siga o le tatou ola. O le perofetaga le fuaiupu le 11. Verse 11 is a prophecy, Malachi prophecy. E na ou fai atu i ai ia te outou le taimi ua tuanai le tino o Keriso, se tasi o faafitauli i lou mafaufau au failauga o le Tusi Paia, na o le anoanoai o perofetaga ua fai e tagata i nei aso e feteenai ma perofetaga a le Tusi Paia. A o tatou, tatou tagata o le Afioga a le Atua, tatou faalogo i le fetalai mai o le Atua faaperofeta i lana Tusi Paia. Tino Keriso, e tutū uma lava tagata i luma o le Atua, faamasino e le Alii. And every preacher will be judged by the law. Every message that we preach will be judged by. A o le taua lena o le faiva o le tatou te laugaina le upu o le Atua mo le avaina o le finagalo o le Atua. We preach to honor the name of the Lord, not anybody else. Ala foi lea o le fai atu tino Keriso tatou, leaga ua feoai solo mai tagata i o tatou sosaiete. Ia ma talaiga eseese ua faapena ona feoai solo mai, ua uma ona fai atu le taiala ia tatou ia mea. Aua ne i toe faaulufaleina se talaiga le faataga atua i luga nei. O le matafaioi ia le tatou fale ma lona taitaiga o le leoleo o agaga, o lou agaga. Fai lou tuaoi, so aua le faamalo. Ae faalogo le taiala o loo fai atu e fai. Praise the Lord. E lelei le aoaoina o oe le Afioga a le Atua ia e poto ae leaga pe a e fia poto ae e te le poto. Ave se pōpō mo Iesu. O faalogo lelei. O le leo faaperofeta o le Malo o le Atua i le taimi lenei o le lotu. The prophetic voice of the kingdom according to the redemption plan of the kingdom. This is the time of the church. Taimi nei o le nuu ese. Seia faaiu le taimi ma le polokalame a le Atua i nuu ese, manino lelei le tala a le Tusi Paia, toe faasaga mai loa le polokalame i le faamaoni o le Atua i ana folafolaga ia Isaraelu. E le faavaea le Malo o le Atua i Suria, pe faavaea i Amerika, pe faavae i Samoa, o Ierusalema e fai ai le mea. So e galue le Atua i lona alofa tunoa e faaolaina ai tagata o nuu ese, faaolaina ai ma Isaraelu, tagata e taitoatasi. A o le taimi nei mo le polokalame a le Atua, o le ala lea e faasaga ai le lalolagi atoa ia Isaraelu, e leai se malosi na te tafia esea le nuu lea, leaga o le nuu o le folafolaga. So Israel's time is coming. Ma lona faaaogaina le polokalame. O le taimi lenei o le taimi o le leo faaperofeta o le lotu. A o feau faaperofeta o le lotu, e le o ni feau o ni miti. O perofetaga a le lotu e le o ni perofetaga o ni miti ma ni faaaliga e iloa i ni tagata taitoatasi. O faaaliga o perofetaga ma le Tusi Paia, o le feau o le lotu. Praise the Lord. O lo o galue le Atua i le taimi nei atunuu i fafo, i fafo atu o le pusa. Why? Leaga o lo o galue le Atua e aumai tagata, e faaolaina mai tagata. E tatou te faalogologo i ai outou i fafo i le galue mai o le Atua i faaolaina o tagata Musalemi. O faalogologo i tautinoga a tagata ma faai ma vaai faaaliga i le faaali mai o Iesu. That's a sovereign rule of God. Saoloto ai le Atua e aumai le tagata e faaolaina le tagata ma aumai. O le taimi e faaolaina ai le tagata ma aumai i totonu i tagata, the prophetic message is the scriptures. E taiala ai le tagata ma le galue mai o le finagalo o le Atua. Aleluia. So o le fuaiupu 11 o le perofetaga. Fai mai le perofetaga e i ai le aso. E i ai le aso e matuā viia ai e nuu ese le suafa o Iesu, suafa o le Atua, le suafa o le Alii, Ieova. Le suafa ua atoa i ai suafa ina ua afio mai lo tatou Alii. Mai e i ai le aso o le faaupuga na i ai o le mai le alu ae o le la i le mea e alu ifo ai, o le faaupuga o lo o talanoa i le lalolagi atoa. It's an expression that refers to the whole earth. Le lalolagi o lo o tatou ola ai. O le taimi lena o lo o taua ai osiga taulaga lena e faatatau ia Isaraelu ma tulaga, a o lo o tatou talanoa i le viiga ma le mamalu ma le faaeaina ma le avaina o le Atua. Aleluia. Se isi faaupuga o le perofetaga e faatatau i le meleniuma, le Malo faameleniuma o le tatou Alii. Valaauga ia fai mai ai perofeta. Talanoa i ai e isi perofeta ae tatou faapito ia, ia Malaki. Perofetaga lea. Ia faalogo mai laia le fanau a le Atua. Le perofetaga lena o lea e talanoa Malaki ai i le atoaga lena. I ai le aso o le atoa lea o le, pe a tino mai le Malo lea, o le a matua vivii ai tagata. O le faaupuga o nuu ese uma lava e faatau i ai. Leai. It's not talking about the whole world or every nations. A o le a faapena ona i ai ia tagata mai le atunuu ma le atunuu ma le atunuu ma le tino Keriso, faapena ona i le taimi o le faavaeina o le Malo, fai mai le tala e le perofeta o Isaia, e o mai ai nuu uma lava, Isaia e 2, e o mai ai nuu uma lava i Ierusalema, aua e alu atu e sau mai Ierusalema le afioga a le Atua. Perofetaga na perofeta. Okay? A ua afio mai Iesu, faalogo mai. Afio mai Iesu e aumai le Malo o le Atua. Ae aumai le Malo o le Atua e le i tino ai perofetaga ia. Aisea? Leaga na sau Iesu aumai vaega o le mea lea. Maua lelei mai. Lea la, o le Ekalesia ma tatou, lea la tatou te ola i le faataunuuga o le va, o le perofetaga lea, ae le o le faataunuuga atoa. Okay? O lea la tatou te i ai i uluai tofu ma, ulu, ma uluai faatinoga o le perofetaga lea, ua faaolaina o tatou agaga, tatou nuu ese. E le o tatou o ni Isaraelu i le tino, a ua fai tatou ma atalii o Aperahamo i le faatuatua. Amen. A o Isaraelu, a o Isaraelu o nuu ese, o nuu ese. So lea la ua faaolaina o tatou agaga, ma tatou ola i le faataunuuga le atoa o le perofetaga lea, ua tatou faaolaina mai e viia le suafa o le Alii. Ua tatou ola mai e ia avaina le suafa o le Atua. We are saved to honor the name of the Lord. We are saved to make the name of the Lord great. Le olaga o lea tatou te i ai taimi lenei. Now, o i la, ua taoto ai le lui tautele, ona o lea tatou te i ai i le taimi o le faavaeina o le Malo, faaauauina o le Malo, a o lo o faatalitali le sau o Iesu, faavae le mea lea, tino mai loa perofetaga a le Tusi Paia, perofetaga Malaki. Na o le tino o Keriso le tatou fale, faalogo lelei mai, faalogo lelei mai, faalogo mai. O le faafitauli o tatou le tino o Keriso, ona o le tatou faauigaina o le afioga a le Atua i folafolaga ia, e peiseai o lea ua tatou ola i le atoaga o perofetaga ia. Peiseai o lea ua tatou ola i le atoaga o le le toe i ai se tiga, le toe i ai se mai, a tatou mamai e faamalolo tatou e le Atua mai uma. No! We misunderstood the scriptures. O lea la tatou te i ai i le uluai tofo ia. These are the foretastes of the fullness. Taimi o le afio mai o le tatou Alii mulimuli. A o lea la ua tatou ola o le tatou matafaioi lea ma le valaau lea a le Atua i le Ekalesia. Tatou uma. A o lea ua tatou ola, o lea ua tatou iloa, o le taua le mea. So living to honor the name of the Lord partially in our time is a battle. Lea la ua tatou vaai atu ai, o le taua le mea. O le luitau le mea. Aleluia. A o le fesili la lena ia i tatou, faapefea ona tatou olaina, avaina le suafa o le Alii. E talanoa le Tusi Paia i le suafa o le Alii, e le na o se igoa. E talanoa i le suafa o le Alii, o lo o talanoa i le Alii. So o se taimi e taua ai le suafa o le Alii, o lo o talanoa i le Alii. The name of the Lord represents the Lord himself. So when we talk about the name of the honor of the name of the Lord, we are talking about honoring the Lord himself. O lo o tatou talanoa i le avaina o le Alii, le atoaga o le Alii, le silisili ese o le Alii, le mamalu o le Alii, le tatou matafaioi lena lea ua tuuina mai ia te i tatou. I lo tatou tulaga faale-atoatoa faatagata o le Atua foi lenei i o tatou agaga, mafaufau ma tino. Aleluia. Atoa le tatou tulaga i le Alii. Ae lo tatou ola faale-atoa i lo tatou mamalu faatagata o le Atua se i faatoa oo mai le mea lena mulimuli. Praise the Lord. So o le luitau la lea ou te manao e faamalosi ai le tatou fale faalogo lelei mai. Afai e fai ai se fesili, faapefea ona tatou avaina le suafa o le Alii? Taimi o lea tatou te i ai. Na o le feau na Malaki. O le tatou fai mai Malaki, Isaraelu ua outou le avaina le Atua. Suafa o le Alii. Na o le tatou vaavaai lea i ai i le faamalosi mai o le Malaki. Tatou te iloa ai se feau faapito ia ma tulaga e faamalosia ai tatou. Praise the Lord. Faapefea na tatou olaina le tatou avaina le suafa o le Alii? Tali aoao a le Tusi Paia atoa. Tatou te avaina i lo tatou olaina o le ola amio Atua. That's the theological answer. Systematically, that's the answer. We honor the name of the Lord by living godly lives. Hallelujah. Faalogo lelei mai tatou fale. O le a le mea tau o le ola amio Atua? Talanoa i ai le Tusi Paia. A i le Tusi o Malaki, Malaki, tino Keriso, le au faalogologo mai le tatou live. What is godly life according to the prophet Malachi? It is law life. O le ola amio Atua i le tala a le perofeta Malaki o le ola i le Tulafono. That's godly life in the Old Testament. It's law life. Ola i le Tulafono. Tatou le feagaiga fou ma le feagaiga i le toto o le Keriso, o le a le ola amio Atua? O le ola o le upu. It is word life, scripture life. O le isi lena faamatalaga o le ola i le amio Atua. Ola Atua. O le ola o le upu. Le ola o le afioga a le Atua. Praise the Lord. Yeah. Lea la na tatou asiasi ai fesoasoani mai a le Agaga Paia. Ma tatou vaai ai le feau a Malaki na fai i le nuu lea. Ae vaavaai mai. Aga o e leai ma se mea ese ai tatou ma Isaraelu. Tutusa lelei o tatou loto, tutusa o tatou mafaufau, faasaga uma i le lalolagi, ma ona tofotofoga, ma ona faaosoosoga. Nothing changed. We all have the sinful nature. O lo o ia i tatou uma lena tulaga sala. O lo o tatou faasaga uma atu ai i le lalolagi i le ala lea o le faamalosi o le Tusi Paia i le Faiga Fou. O mea ia tatou te ui ai, la foi e ui ai isi tagata o le Atua. E leai se mea e te manatu ai faapea na o oe le tofotofoina i lea mea, la foi e tofotofoina isi tagata o le Atua. O mea foi la ia na sa'i ai taua e Malaki o le avega. O le avega o le afioga a le Atua mai le perofeta o Malaki. Le uiga o le tala o le feau mamafa. O le feau o lo o i ai ona lapataiga. O feau o lo o molimoli mai ai se lapataiga ma ni mafatiaga a le laga, a le logoia le feau. Uiga lea, o le avega. Le lui lava lea e fetaui ma tatou, leaga e fai mai le folafolaga a le aso fitu, STA, Aso Toonai. E sau Iesu i le tausaga fou. These guys never learn a lesson. E le sau. Tutusa lelei le taimi lea ma le taimi lea tatou te i ai leaga ua faifai umi le savaliga. A o le natura o le soifuaga, e pei lava o le taeao e tau te alausu le taeao, e tae le lua ua fai ifo le mea. Se i toe oso ai foi le la i le isi aso, toe faafouina foi lo tatou malosi. Savaliga lea i le tino. Faapena uma le savaliga i le agaga. Taimi o le oso ae le taeao le taimi e toe tautala mai fetalai mai ai le Atua ma aumai feau perofeta, ia alu ae le malosi. E faifai umi loa foi, ia toe alu ifo foi, toe faifai foi le malosi. Ua toe moomia foi ona toe tuli mai e le Atua se isi perofeta se i toe laga le mea. Taimi o Isaraelu, le taimi o Malaki, uma le toe fai le malumalu o le vaega lea na omai mua Serupapelu ma latou. Uma le taimi o le sau o Esera, uma le taimi o le sau o Nehemia, fau le pa. Toe alu Nehemia i le maota e toe faaauau ona faiva i lalo lava o le mea lea. Taimi tonu la lea o le talavou i ai Malaki. Taimi ua uma foi le oso ae o le la, o le amiotonu, a ua toe fai ifo foi i lalo ia le mea lea, ma ola ai le nuu lea e faamatala mai e Malaki le avega ave i ai i le nuu i le taimi lena. O le a le mea ua tupu ai le mea lena? Ua masalomia e tagata le alofa o le Atua. Ua le avea le alofa atoa i le Atua. Ua faitaulaga le faitaulaga leaga tagata. Faapefea ona latou faaleaga le suafa o le Atua? Masalosalo i le alofa. Fesiligia le alofa o le Atua. Faitaulaga leaga i le Atua. Soli feagaiga o faaipoipoga fai a le Atua. Fesiligia le faamasinoga tonu a le Atua. Ua le avea se fuluai i le Alii. Tau faaleaogaina auaunaga e fai i le Atua. Ua faalogo mai? Mea lele ua tupu. The same thing that's happening today. Faapena uma le mea o le tuu i malu i tauina ai le tino o Keriso le tatou. O le faafitauli, leaga o le tele o taimi tatou te le iloa, ae iloa lelei e le tiapolo, tino o Keriso. And sometimes we don't know our own blind spots, but the devil knows it. Galue mai le alii o le lalolagi. O le ala la lea o le luitauina o tatou ma le taimi o lo o tatou i ai, leaga o le galuega a le pouliuli la e fai mai is to defile the name of the Lord. O le galuega uma lava lea e galue mai nei e le alii o le lalolagi ma ana polokalame ma ana fuafuaga, o le tuuina i lalo o le suafa o le Alii. O faiga o lo o fai mai nei o faiga amusia o le suafa o le Alii. o le tauleagaina o le suafa o le Alii. Taimi o le faaaupegaina ma le aoaoina ma le faamalo, faamalosia o tatou le tino o Keriso, leaga a le faatonua tatou ma, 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 ma tapena lelei tatou i le taimi lenei, e te pese ai i le pese ma lou leiloa, o le pese e faaleagaina ai le suafa o le Alii. It's a song that defiles and dishonor the Lord. Tatou te amene ai faaleiloga ma lo tatou leiloa o le mea lea e agai i ai le mea. Praise the Lord. So le tatou talanoa i ai ma fesoasoani mai lea o le fanau o le Atua. O le Atua ia tatou, tatou fale, ma le tino o Keriso. Ia, ae pule mai le Agaga Paia i lou fealuai ai i le va lea. So e ono oo le tala i isi tala ua fai ma ae silafia e le Agaga Paia na faamalosi tatou. Praise the Lord. So le uiga o le tala, stay mo tatou vaavaai lea ina ia aua ne i maumau aso o le tatou olaga. Everything that we do. Hallelujah. Ae vaai mai, a tuufaatasi uma mea ia, lea e talanoa mai ai Luisa Malaki. Fai na fai ai se tala faigofie faapea. Na latou faaleagaina le suafa o Ieova i a latou upu, i a latou faatinoga, ma a latou attitude. If I can summarize the sins, the failures of the nations at the time of Malachi, they defiled the name of the Lord by their words, by their actions, and by their attitudes. Hallelujah. Now, le taua na ia i tatou le fanau o le Atua ma le mea lea tatou te i ai nei. Na latou faaleagaina le suafa i latou upu, o latou fesiligia, na e alofa mai ia te i matou i ni a? O ai lalo ifo le isi mea na ufa mai ua, ua latou fai atu le Atua, le Atua. E, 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 o fea o i ai lau faamasinoga tonu? O latou upu o upu fesiligia o le Atua ma lona faamaoni ma lana pule. Aleluia. So le uiga o le tala, e le gata ua latou faaleaga le suafa o le Alii i upu ua latou faia, ae toe faaleaga foi le suafa o le Alii i upu sa tatau ona faia ua le faia. Faapena i le mea lea tatou te i ai, ma le soifuaga lea tatou te i ai nei. O upu o le masalosalo i le Atua, o upu o le fesiligia o le Atua. Faalautele lea o le tatou vaai, faalautele le tatou mafaufau. Leaga o le tala a le Tusi Paia, o mea uma tatou te faia, i le a? I le tautalatala, po o le amio, ia tatou faia mea uma lava mo le viiga o le Atua, ma le faamamaluina o le Atua. Eo, faalogo mai le tatou fale, e galue mai le alii o le lalolagi ma mea la ua fai i aso nei. Outou o lo o ola i fafo. The culture of the world today, ua talanoa mai ina ia tatou tautatala i upu la e mananao tau te tautatala ai. The world today now wants us to speak the language that they want us to speak. They don't want us to speak the words that God wants us to speak. E le manao le lalolagi ina ia tatou tautatala i upu o lo o fai mai le Atua tatou te tautatala ai. In other words, there is a language culture contrary to the word of God. O lo o ua i ai nei le aganuu o upu, le aganuu o gagana. Ua mananao le lalolagi tatou te gagana ai. Sa matou i le faaipoipoga a le atalii o Samoa, David, ia na matou feiloai ai lea ma le uso faifeau ia David Katina. David Katina o lo o faifeau nei i Amerika, o le latou lotu i Hawaii. Na ou fesili atu lea ia David, Dave, how's the atmosphere? o faapei mai le atmosphere o aganuu ma le faaleagaga i Amerika i le mea lea te tou te i ai, ma lea faatoa ou foi mai Los Angeles. Fai mai lea o Dave, brother, it's dead. Ua le toe tutusa Amerika i le mea sa i ai. O le mea lea ua matou nonofo ai nei ma siomia matou i se tuaiga aganuu fausia ai se ituaiga aganuu o gagana ma upu e ese mai le mea sa masani ai. Ua matua ese le taaviliga o le lalolagi. A o faapena i le mea lea tatou te i ai nei. Amen. O le taua o le tatou avaina o le Alii i a tatou upu, tatou upu e fai. Aleluia. Now, at times tatou te nofo sala i luma o le Atua, pe tatou i lo tatou faia o tala e le tatau ona tatou faia, ae tuu tala e tatau ona tatou faia. O le tatou faaleo o tala e le tatau ona tatou faaleo, ae le faaleoa tala o le finagalo o le Atua ma upu o la e fai mai le Atua. O le faaleo a le aualii ia i le taimi lea, o le faaleo, ua e alofa mai ia te i matou i ni a? If you love me, God, prove it to me. Negative words. Upu toese, upu le faatuatua, ae na fai mai le Atua, I love you. They didn't say that. Ua le mafai ona fai le tala lea. Amen. Mea foi lea ou te fai atu ai. Sa uma lea alu atu le isi uso fai le tala i le faaipoipoga lea. Faafetai mai ai i le valaau valaaulia. Ia, na matou nofonofo lava lea o le matou laulau. Ia ona te i ua alu atu le tiakono o le pisapo i luga le mic. O lea o le a fai ma sui o lau toe fai le faafetai i aiga na lua. Ia ou tu loa i luga. Tu loa i luga ou fai atu, tiakono, maike o le maike. Mai le maike le lau fai atu o le tala. O outou e ona le malae, a lea o le a toe fai e oe le tala mai, mai le mai. Ia na fai loa lea o lau tala. Ia, ae na faapea le folasaga i le tala na fai muamua, lau le fai atua se lauga faa-Samoa. Ia, o le aso nei e fai ai le lauga faale-Atua. Ia le mea lea na uma atu. Ia, na oo mai loa lea ia te au, fai loa lea o lau tala, peiseai se tala foi lea ou te fai atu ai pe afai e faitau e tagata au tala, sese le tala lena na fai. Ona loa lea. O aso faapenei sagaiga a Samoa, fola ai fala faapea, mai le fanaoneone i le motu o Sasae, ke le i taua se Tuimanua. Seia paia le fanua e tauafiafi ai le la, ke le i taua se pulotu. O le falafola lea la e taou i ai paia o Samoa, aiga ma latou tama, tama ma o latou aiga. Usoga a Tumua ma Pule, Aiga i Tai ma le Vaa o Fonoti. Ou te le i fai atu i ai i ni mavaega e faapea ma aisea, leaga o le gagana lea e le o toe manao le Atua e te faia. O nofoaga o atua faapaupau le mea lea, pulotu. Tau le nofoaga, mea na fai e le Atua le nofoaga, eleele. My point is, tatou la le i Samoa nei, ma lo tatou olaga faa-Samoa, e mafai ona tatou le avaina le Atua i le tatou gagana lea e fai. We dishonor the name of the Lord by the cultural language that we speak. Ma tatou le gagana ai lea i le gagana o la e fai mai ai le Atua, e siitia ai le Atua. Faalogo mai tatou vale. O, e fai atu e matuai viia le Atua ia tatou i matai o le tatou lotu pe a faalogo lelei. A viia le Atua i o tatou faiva Faapena. Aleluia! Tatou talanoa ai lea i le matagofie o le Atua. Tatou talanoa ai ma le mautinoa i le alofa o le Atua ia i tatou. Tatou te le faia ni upu toese. Ua tautala faafia foi le tatou falesa i le gagana la e fai. O lea ua mananao le lalolagi tau te taua ka maloloa o fafine. And they want us to speak that. A tatou le tautatala i le gagana lea ua molia. Na o le tatou fale, Samoa, o faafefea ona faaleaga e tatou le suafa o le Alii. Se o le uiga la lena, o le faamalosi lena ia tatou. E le o le valaau o tatou o le tatou gagana i gagana e mananao tagata tatou te gagana ai. Pe, pe, ta, pe, pe, pe pule mai ai le tatou aganuu ananafi tau te tau tatala ai. E leai. Se i toe faalogo mai, se i fai tala lea, kako kala e faafetaui ma le kako loko i fale Samoa. O aganuu le, o le lalolagi anamua, e saili e tagata nofoaga e maua ai o latou atua e feiloai ai ma o latou atua. Po o le a lea ituaiga atua. A maua la le feiloaiga lena, ona fai loa lea o nofoaga na ma nofoaga aloaia. Na fai lea ma nofoaga e fafau mai ai upu na i le siitiaina o le nofoaga lea. Because it's a place where people worship their gods. Tapuai ai tagata. E tulai mai la le valaauina o Isaraelu, o le ituaiga lalolagi lena la e ola ai le lalolagi. E fau atu lea fatafaitaulaga i lea nofoaga, fai atu le fatafaitaulaga i lea nofoaga, aemaise lava i nofoaga pei e mapuepue agai i luga, mea maualuluga, ia ona fai ai lea faapena. Tulai mai la le nuu o le Atua, o le faafitauli lea na faasaga ai. Le ala la le sau o tulai mai o le Atua, fai mai le polokalame ia Isaraelu, e le tapuai oe mai ia te au i se isi lava nofoaga a o Ierusalema e tapuai mai ai te au. Ua fai le fale fatafa'i, fai mai le Atua, na pau lava lea o le nofoaga e te tapuai mai ai te au. Ua fai le malumalu, na pau lava lea o le malumalu e te tapuai mai ai. O talanoa atu the place of worship. E a le tatou aganuu anamua? E anoanoai upu o lauga e fau mai i nofoaga o Atua. The meeting place leaga e tofu aiga ma Atua, tofu nuu ma Atua. Le ala lena e fai ai tala ia aua ne i saua ou vae i le Atua o le ala. O faafofoga mai le tatou fale. A o lea ua tatou omai o Iesu le tatou nofoaga tau tapuai ai le Atua. Tau tapuai ai le agaga. Le uiga lena o le tala. How are we dishonoring the Lord as Samoan people? O faafefea ona tatou le avaina le suafa o le Atua faatagata Samoa, o lea tatou te naunau ia ave le tatou aganuu e tau le viia ai le Atua ma faamanuina ai le Atua, o faiva o failauga ia viia ai le Atua, o le gagana a failauga ia viia ai le Atua, o le gagana a pulega a alii ma faipule ia viia ai le Atua, o le e viia ai le Atua, leaga o le tatou gagana lea o aso uma. Tatou gagana lea o aso uma. Ia, ma le tatou gagana toese. Ia, o le taua o le tatou vaavaai i le taimi o lea tatou te i nei. O le gagana o le upu. O le gagana faapaia e le upu. Tau te tautala ai lava ma le le masalosalo i le mea lau fai mai ai le tala a le Atua. Praise the Lord. They dishonor by their actions. O le a le faatinoga na fai e le aualii lea e le i ava ai? O le omai e aumai a latou taulaga mama'i i le Atua. Praise the Lord. Na tautala lautele ia. ia te i tatou ma le faamalosiga i o tatou o le taimi lenei. Mea lea sa ou fai atu ai, o le perofetaga o nuu ese o le a faapena ona faitaulaga ma matua viia le suafa o le Alii, tatou le uluai faataunuuga o le mea lea, le taimi o le Ekalesia ma le tatou faigataulaga ma le tatou viiga i le Alii. O faiga o tatou tapuaiga i le Atua ma faatinoga o lea tatou te faia. Aleluia! Ua fai la faatinoga a le auvaega lea, ae leaga. Ae tuu le faatinoga sa tatau ona fai. O le a le faatinoga? Fili lelei le mamoe, fili lelei le manu ia lelei, aumai ai le mea lea i i, ma osi ai le taulaga i luma o le Atua. A ua aumai le taulaga, fai uma mea uma lena, faalogo mai le tatou fale, ua oo ina soo ai tatou i le mea lea. Na o tautala ia i tatou i le mea lea tatou te i ai nei. O le taua o tatou faatinoga, vaavaai mai laia. E amene lau alii matua i lau tala. O le olaga o le Samoa anamua, o le tapuaiga mea uma. Tapuaiga mea uma, o le olaga lea o le Samoa. Le ala lena a fai atu ai le taaloga, fai le fale tapuai. O e fai taga tau, fai le fale tapuai. O le a le uiga o le mea? E tapuaia atu ai mea uma la fai aso, le vaai lea o le Samoa, o le tapuaiga lona fale. Fau le fale o le tapuaiga. Mafuaaga ala ia a oo ina ave le fale aluga o se fale, saofafai le tapuaiga. Talatala mea, that's all worship life in a Samoan culture. Hallelujah. Fai, fai lotu la le matai sao o aiga. Matai o aiga le au fai lotu. Tapuaiga a Samoa. Le mea la ou te fai atu ai, ua oo mai le faakerisiano, le faamama le mea lea. Ua oo mai le faakerisiano le siia le mea i luga lea ma faamama le mea lea. O le ola o le Samoa o le tapuaiga mea uma. A ua oo mai le faakerisiano, ua mai le talalelei a Iesu, ae tulei ese lo tatou olaga faagagalue, e peiseai o se mea faapaupau a Satani. Ona fau ai lea o le mafaufau o tatou, na pau lava le mea e tau o le tapuaiga i le Atua, na o le alu i le falesa. Na o le alu e fai le kofi. O le aoaoga a le Atua i le tapuaiga i le Isaraelu, o le olaga atoa o le Isaraelu le tapuaiga i le Atua. E le gata o le alu e osi lana taulaga, a o le faiga o lona aiga. Le ala lena e aumai ai le Tulafono ae fai mai le tala, ia e aoao i lau fanau i le afioga a le Atua, tusi i luga o le laau faalava o le fale, tusi i pou o faitotoa. Le uiga o le tala, faamanatu e le Isaraelu, o ana mea uma e fai, o lana tapuaiga lea i lona Atua. Praise the Lord. A ou fesili atu i le isi toeaina na, o au, I'm pro culture. O au o le Kerisiano Samoa. I love being Samoan and I love living my culture for the glory of my God. Okay? Ku le ku le tulafale ma lona tootoo e fai lana lauga. Ae sasau solo le fue. Le a le mafuaaga? Le a la to, le a le tala toeaiina e ala ai ona fai lena mea? Ia ua ou vaai i aso nei, ua pule lava le tia, le tulafale ia le lua ma lana fue, o le isi e faapea. Ia ua ta vaai foi i isi tulafale a tu mai, a ia ua tataliolio faapea le fue. But what was the point of that? Talitonuga lea, faaaloalo mai tatou matai, fesoasoani mai, a i ai se isi mea e tatau ona faaopoopo e le iloa lea ou te fai atua, faaopoopo mai se i toe fai atu se isi aoga se isi taimi. O le a lona mafuaaga? O le talitonuga faatulafale o le tutuliga esega o kemoni faalavelave i le faiga o le lauga lea o le a fai. E sao au sole mutimuti. Ia afai e le sao atoa, ia faasao mulimuli mai. Why they do that? What's that? That's worship. Le mea la lea ua tupu ia tatou, ua tatou manatu ai, o mea paia mea ia. Ia a tu mai nai tulafale e fai o latou fai ma koko faapea, ia o mea faalelalolagi le mea lena. Le uiga o le tala, a fai se tala tuusasao, na pau lena o mea paia, a o mea palapala mea ia. Ia po o mea ia a le Atua, a o mea la Satani. O le aoaoga a le Tusi Paia i le Feagaiga Fou, o le tapuaiga a le tagata, o le tapuaiga o lona olaga atoa o le tapuaiga i le Atua. His whole life is worship to God. Le ala lea e fai mai ai le tala a Paulo, onosai mai le tino o Keriso leaga lea ua ou mafuli i le context o matou lea nofo i Samoa e tautalatala ai le mea lea. Te iloa foi e toatele outou e tou te anti-culture lava. Yeah, that's okay. Ae le o se kerisiano palagi, o le kerisiano Samoa. Aua tou te fia palalagi, o tatou Samoa. Ave se popo mo Iesu. So before you criticize me, I love you, body of Christ. Before you criticize me, ask yourself, boy, wait. Fai mai Paulo, o le mea lea, ia outou tuuina atu ai outou tino o oe, o le a? O le taulaga ola i le Atua. O le a le uiga o lena mea? O lou ola, o le taulaga i le Atua. O lou ola i mea uma e te fai, o le taulaga i le Atua. Praise the Lord. Lea la, o aso o lo o tatou i ai, o faapefea ona dishonor e tatou le suafa o le Alii. Tatou ala ia tagata Samoa. Le ala foi lea o lou fai atu ai la ia i mea ua uma ona ou tautala ai, ua ou tautala ai i le tatou nuu. Na o le tatou lotu lava lea e taliaga. Faafetai i aiga ua latou lagona le mea lea e fai. O le ala lou fai atu ai, o lou fai atu i le matou aiga, a toe fai ni potopotoga e fai ni mea fai, o le taulaga ma le tatou mea lea e fai, e fai ai le taulaga i le Atua. E faapaupau, e dishonor e le saofaiga a aiga ma le saofaiga a matai le suafa o le Atua pe afai e 5,000 le tofi o le tupe a le failauga o le nuu ae 500 le tupe a le faifeau. Na ou te le o fai atu nei ona o faifeau le mafuaaga. I'm talking truth. O fea e ave i ai le tatou fasi? O tagata o tagata. O ositaulaga i le taimi na ositaulaga. Ae na sai lava le Atua i le nuu. Leaga ua outou le aumaia le sefulu ai. Ae ave i fea? E le i fai mai le Atua, ave e faatali se taavale solofanua e alu atu e aumai ai le sefulu ai. E leai, ave i le fale o le Atua. We defile God. Ua tatou le avaina ma tatou faaleagaina le suafa o le Alii mai ia tatou faatinoga o lea e fai, a ua tatou le avaina foi i faatinoga e tatau ona fai. Why? Leaga lea tatou te talanoa i le tapuaiga a le Isaraelu. O lea tatou te talanoa i le tatou ola tapuai. What we say and what we do. Praise the Lord. Fai mai loa laia o le tala a le Atua, lo tatou ola tapuai lea i le tatou fale, le tino o Keriso. E manao ai le Atua e tatou te fai ai le faatinoga e faapei ona fai mai ai le Atua. Our action must not be determined by culture. Our action must be determined by the word. We are talking about word life, word culture. O lau mataupu sa fai i le mafutaga a tamā Niu Sila, lea na valaaulia ai au ke nei ou te lauga. O lau mataupu na faapea ona faaulutala. O lau faakerisiano e Tusi Paia atoa, Samoa atoa. Praise the Lord. Faatonu e le Tusi Paia lou olaga atoa faa-Samoa. Ae o au lava o le Samoa. Praise the Lord. So I love being a matai. Praise the Lord. Ave le mea sili i le Atua, o le faatinoga la le Tusi Paia. O le a le mea sili i le Atua? Le faatinoga la e fai mai ai le Tulafono a Mose ia Isaraelu, le faatonuga lea e fai mai ai le atoaga o le Afioga a le Atua ia tatou le Ekalesia, tatou te faia e faapena ona faamamaluina ai, e faitio ai le lalolagi. E upuia ai e matai o aiga la e faatauasoina e le alii o le lalolagi mafaufau, oe le matai, e faia le faatinoga lea. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le tasi lea vaega o le faigata o le tatou avaina le suafa o le Alii i le taimi, leaga tatou te nonofo ma tagata e le i faaolaina o latou agaga, e faatauasoina e le alii o le lalolagi o latou mata mai mea faaleagaga. Ae galue mai le alii o le lalolagi e faatupu lo tatou masalosalo i le upu a le Atua. Tele ona faaleaga le tagata e le faaolaina o latou agaga le Atua i latou faatinoga, ae faaleaga e tatou le suafa o le Alii i lo tatou le faia o le faatinoga la e fai mai ai le Tusi Paia tatou te faia. Praise the Lord. So o le fatu atoa, o le sili. Give God the best. I o, the best, not less than the best, the best. Le mamoe sili, le ala lena o le sa'i a le Atua. I o se kaulaga, ua fai tautoga a tagata ia i latou mea e fai i le Atua. Ae uma na fai, ae omai faatino i manumama'i. Fai mai lea o le Atua ia Malaki, fai le nuu. E malaia le tagata na fai le tautoga e avatu le taulaga ia te ia, ae le avatua i le manu lelei, ae avatu le manumai. O le a le feau auao? Toe faalogo mai le tatou fale. Any offering. So o se faatinoga tau te faia mo le viiga o le Atua, ae fai lalo ifo o le sili. It dishonor the name of the Lord. E faaleagaina ai le suafa o le Alii. Praise the Lord. Vaai ifo lea ia tatou. Ua tou iloa lelei lava lou loto e oo loa i mea nei o tupe o lou augata ia ou te talanoa i ai. O aso ia o tatou mai, tatou te faaalu tai fia tupe e fai ai lea mea ma lea mea. O aso ia, a, e le o aso nei, aso ia. Ae a tatou omai le lotu, e lafo le sene. Lafo le sene. Sene. Se. Matau ai lava le tatou foai lea i le mea na tatou amata mai, o le a o le tatou sene. O le feau lea e fai mai, Israel dishonored the name of the Lord by giving him less than the best. Le Atua le mea lena. Now imagine tatou fale, oi sele, praise the Lord. Fai lou tuaoi, faafetai pei ana e vave mai le lotu lenei taeao. Faafetai ua e sau. So e faafefea na faia tatou mea i le suafa o le Atua? O le matou, o le matou aiga la, e pei ua tau le manao le matou aiga ou te alu atu i le taimi e fai ai tonu o mea ia faapea. Faatoa, masalo faatoa oo lea o le matou faifeau i ni mea faapea ua alu atu au ua le tasi, ua le tolu. Tautalatala ia mea. Give me the best. Le mea foi lea i le tatou fale, malo, malo le tatou fale ma tatou auaunaga. Mea uma tatou te faia i le aoga a le Tusi Paia, that's our worship. Mea na e ala ai ona fai mai le laina na i ai le fuaiupu Roma 12, a fuaiupu 3, o mea uma tatou te faia o taulaga faaleagaga ia i le Atua. That we do. Mafuaaga lena, so o se mea e te faia, e sili lava oe mea e fai i le tou aiga. Fai mai amene. E maganai lava oe mea e fai i mea e fai a le tou aiga. E te fai mea sili lava oe le mafutaga. Vaai mai, te le o fai atu o le mea sili o le, o le, o le, o le, o le amount. Okay? O le mea sili o le mea lea e te iloa afai o oe na pau lea o lau tupe lea e maua i le vaiaso na o le 100, o le a le mea sili e ave i le Atua? Le taulaga lea na fai le asiaso foi lea na fai ai Iesu le aoaoga i le mea lea. Ua omai le au ositaulaga, le au, ma le au vaega makuga, talafo latou, ae sau lava le fafine sa matau lana i ai, sau lava aumai na o lana 40 sene. Ae uma ae fai mai le tala a Iesu, sili atu le la, sili atu le taulaga a le fafine lea i le mafutaga a le aumatua sa matau. Ea, leaga na aumai uma lava le 40 lena. I le measure la o le o mea ia e lua, tetele mea a le aualii ia, ae sili ai ona tetele mea la e i tua, la e tuu. A o le tele o le fafine lea, 40 sene, ae aumai uma. Faasaga ou tafa, fai lea mea na e leai lava ma se mea e te augata ai fua e te sau i le mafutaga. Leai se mea e te augata ai fua e te foai i le mafutaga, o le fai o le mea sili. Afai ua, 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 ua fai se taumafataga a le nuu, ua fia fai se, se, se kofi a le faifeau, se meaai a le faifeau, sole, aumai se moa e mafai ona ai e le faifeau, ae o ala mai le moa e fefeu e le mafai ona ai. Ave se popo mo Iesu. O, o aoaiga le tatou fala i le mea lea e te fai atu. Best. Ae sau foi la le lotu, lena. Ofu mai le ofu, manaia. Ae aua le tuua le ofu manaia e te alu ai i le Komiti. Present yourself well before the Lord. Amen. Every day we do. Se le mea le tatou fale malo, faafetai mo lau teuteu falesa. Ave se popo mo Iesu. The best. Oh, e le o iloa. E le o iloa uma e le tele o tagata le matamata mai tupe lava Iesu uma e fai ai le mea lea. Because your God deserves the best. Now look at le i ai le oka fefe le manaia o nuu i Samoa. Pe afai o le mea lea e fai, pe a malamalama uma o le mea lea e fai, e viia ai le Atua lea e pepese ai ma pisa ai, faavae Samoa i le Atua. Praise the Lord. Okay? Thing. A e alu e fai au feau i le fale, fai. Te iloa le molimau o le fafine foi lea o le tiga o tamaiti ia na amata le lotu Metotisi. Uma foi ona outou faalogo i le tala lena. O le umukuka lona malumalu tapuai i le Atua. Umukuka, umukuka. E fai ai lava le kuka ua oo le taimi e fai ai lana faafetai i le Atua, aumai lana mea foi lele, le a foi le igoa o le mea foi lele e tali ai le palapala, ufiufi ai le ulu ae fai le tatalo, e iloa lelei lava e tamaiti ua tatalo mama. Umukuka. Umukuka. A le manaia. Praise the Lord. Lala le faalogo mai o kou tiga, o matou nei tamaloloa. Tusa pe mau te aia le elegi a o lau best lea na fai i le aso na, o e pei lava e ai le asini atoa. Pe afai o le best lea na e faia. The best. Hello. Matou uma lea tamaloa se le o tele mai tamaloa. Amen and that. How are we honoring the name of the Lord? E mea tatou te fai. The words we say and the works that we do. Ma faatinoga o lea tatou te fai. Mea foi lea e sau le lotu e le gata e ave lau viiga i le Atua, ae toe ave ma le faalogo atoa a le Atua. Pe lua itula le lauga, fai mai faatasi, sau a oe Dad. Ave se popo mo Iesu. Ia e tu i luma o le lotu ma fai au mea o oe o le perofeta. Ia e alu le fale ma fai au mea i fale, o oe lava o le perofeta. Malie i le Atua your worship. Praise the Lord. Le ala lena, fai mai lea o le tala a le Atua i le vaega lea. Ua outou omai, ua outou omai faasusu le fatafaitaulaga i outou loimata soli. Ae tou te le salamo. Ua uma na aiga e perofeta la ua alii ia e kou tiaʻi nai outou avā amio Atua, ae kou o kou faaipoipo i keni o le lalolagi. Ma kou omai kou fekagisi mai i mai le Atua, ua agaga susu ai o le fatafaitaulaga i le kou omai. Tou te le salamo, le a le mea o i ai? E moomia le fai o le faatinoga e o faatasi ma loimata le fata. O le a le faatinoga e fai? Faatinoga na fai e Esera muamua, o le a? Toe faatea ese avā o le lalolagi. O le feagaiga o outou, tou te le nofo, ia paia le nuu, ia mamā le nuu, leaga o le laina e fanau mai ai le Mesia. Lea la e fekagisi, ae mumusu e fai le mea la e fai mai le tala a le Tusi Paia. Mumusu e fai le mea la e fai mai le Tulafono. Na o le taua ia i tatou, o le tatou honour-ina o le Atua i tatou mea fai ma mea o lea tatou te ola ai. E leaga lou pelofeta i, ae pelofela i le fale. E leaga le tatou faamanu i le Atua, ae le o faasaoa le mea sese. We still dishonor God by not doing the right thing. Oh, ave se popo mo Iesu. Look at the world today. Ma lalolagi lea tatou te i ai nei. O e ua kapuaʻi taaloga, o e ua kapuaʻi tupe, o e ua kapuaʻi keuga, o e ua kapuaʻi style. Keu faamatagofie, ula faamatagofie ula. O outou lea omai i luga i i matuai fuli e fai faalelei outou keuga ma. Ae aua ne i valia se lauutu o se isi se i ou fai atu e vali. Leaga e faalavelave ai le vaai atu a le au tapuai ituaiga old school lea i maau ma sukolu e faalavelave ai le vaai atu i se kenge lauutu. Praise the Lord. It's good to be look nice. So malo tatou fale, malo le mafuta, malo le tatalo, malo tatou galuega o lea fai ma auaunaga uma o lea fai. But God deserves the best. The best. E tatou, o tagata ia, o le tagata. Le Atua, so aua e te manatu mama i lau mea la e fai. Aua e te manatu mama i lou le fai le meaai o lou tiga. Aua e te manatu mama i lou le fai le meaai o lou tama. Manaia ia o le faamanuia a lau uo papua le Morgan lea na ou faitau atu ai i luga i e uiga i le aso tama. Yeah, that's a good perspective. Mai Morgan, o lau perspective le aso tama o le a? It's good to celebrate the God or the gift that God has given to you while you can. Taua o lo outou faafetai i le Atua i le meaalofa tagata a le Atua ua aumai ia te outou tinā ma fanau, outou tamā. It's good to celebrate while they are alive. Manaia. Praise the Lord. Ave se popo mo Iesu. Mea lea le ina tele tala e tofotofo ai ai se isi o outou fanau talavou, o lea tatou talavou ae sau se aso ua faapo'o atu lava le ogatotonu o lona ulu tautua ia oe a i e sau, ua e sau ma se ulu faapena. Because we are worshiping culture of the time. Praise the Lord. O le taua. Isaraelu, Malaki. Faasao, e sesē faatinoga na e fai. Maumau loimata i luga o le fata ae le faia le faasaoga o le mea. Tatou omai i luma o le Atua, ua tatou tapuai i le Atua. O le a le mea o lea e moomia e le Atua ona fai? Ona matamata lea o tagata i o tatou olaga ma le mea lea tatou te fai. Uoho. E feoti nai outou matua, outou le fanau, feoti ma loto vivii i le Alii ona o la outou tapuaiga lea e fai i totonu o le fale. A valaau mai le Atua ia te au, ou te alu ma lou loto faafetai i le Atua i lau tou tapuaiga lea e fai i le tautuaina o le tatou fale. Ma o mea la tatou te fai. It's o le upu e faamaualalo uma ai o tatou loto. E le faigofie. Praise the Lord. Let me come to the attitude. Uma loa le tatou savali o le Ave se popo Iesu. O faapefea ona dishonor e le lalolagi ma o tatou taimi le Atua e ala i attitude a tagata. A o le attitude lea a le aufaitaulaga i le taimi lea na talanoa ai Malaki. Fai mai Malaki, sili ai pe ana tapuni le falesa. Tapuni faitoa le malumalu. Sili ai na ua le i toe tafua se afi i le fata faitaulaga. Aisea? Ngai sesē uma mea ia e faatino ai. Sili ina aua ne i toe faia se mea nai lo le fai o mea sesē. Ae, ae faapea le tala a Malaki. A o le mea sili ona matautia, ona o le iloa e outou o le mea lea e sesē, ae tuu lava e alu sesē le mea lea. Tou iloa lelei outou faitaulaga le mea lea e sipa ae le, ae le faasaoa le sipa. Ua na ona iloa au sese, ae leai se tala e faia i ai, le faasaoa le mea. Now that's an attitude. O le ituaiga attitude lea e faale dishonor ai le Atua. Kala lea Malaki. Now, tatou fale le tino o Keriso, perofetaga o le mamalu o le malviiga o le suafa o le Alii, tatou ola i lona muaʻi faataunuuga. Le attitude lea tatou tau te vaai ai, fanau a le Atua faalogo lelei mai le tatou fale. Le attitude dishonor ai le Atua, o le iloa lelei lava e oe lua matua le mea na e sese i le fale, ae le faasaoa. That's an attitude. O le tatou nonofo lava ma se mafatia ma se mafatiaga, o lea tou te iloa e sese lea mea e fai, ae fai lava. Le uiga o le tala, o se taulaga, you should have correct that. Pe na le taimi lea o tatou te i ai nei. Ua le mananao le lalolagi i le tele o mea o lo o fai nei e faatonu ma faasao. Faafetai le tatou fale. Fesili mai isi aualii i fafo. Pastor, faafefea le tou nuu atoa? Faafefea le saofaiga a matai ma... Fai atu e le, e leai se nuu e atoatoa, e le atoatoa foi le matou saofaiga. Ae ou te molimau atu i le saofaiga a le matou nuu, e leai se taimi ua tali aa mai le saofaiga a le nuu i se lauga ou te fai atu. Faalologo lava nai toeaiina. Only God can do that. A o le Atua e. Po o fea e masau i ai le alu o lau loketi, po o fea e alu i ai, faalologo lava. Logo nai toeaiina. E le o taliaaina se faatonu o le upu a le Atua e fai atu. E le o taliaaina se faasao atu. Na o le Atua e fai ai mea faapena. Na o te faamoemoe o le tasi lea faamanuiaga o le tatou fale. Afai e i ai se isi e te taliaa pe a faapea ua fai atu se mea e faasao ai le mea lena e te savali ai, alofagia e le Atua lou loto. But an attitude that defiles the name of God is an attitude ua tuufau mea e fai. A manao la tatou fanau e i tatou onaina le Atua i o tatou aiga, faalogo i le taimi e faatonu ai oe e lou tama ma lou tina. Faalogo tatou fellowship i le taimi e fai atu ai le upu a le Atua e faatonu ai le mea lea. Tatou omai le tatou fale faalogo, faalogo uma tatou e amata atu ia te au, atu ia ma ma toeaiina, tatou uma e faatonu e le upu a le Atua. Ma gauai o tatou loto, aisea? It's an attitude to hear and not to bow. It's a bad attitude. O le attitude faaleagaina ai le suafa o le Atua. Lea la ua fai lava le mea lenei, a ua tuu lava. Look at, say, Lord. Fai mai lau vaega, lea ua uma, last one. O le attitude o le tatou le trust ina. Fai atu le perofeta e fai mai lau alii. Faigata na faamalie i le Atua. Leaga e le o tino mai folafolaga. O fea o i ai le Malo na folafola mai nei? La e manuia tagata amioleaga. Le au vaega ia le usitai le au manuia. Faitau le mataupu e tolu. Fea o i ai le faamasinoga tonu a le Atua? An old problem. Fesiligia e Ieremia, fesiligia e fai Salamo 76, 76 po o le 73, fesiligia foi Sapakuka, and today many of us are questioning the judgments of God. Tatou fesiligia le faamasinoga tonu a le Atua. Faamasinoga tonu a le Atua o laga manuia ai le isi vaega lena. A la e nonofo le vaega lea i le mea lea e vaai atu ai faaletonu a mea. O fea i ai le faamaoni o oe le Atua nei? That's an attitude o lo o tumau ai totonu o le lotu. Aemaise tatou le Keriso ua faamoemoe ua maloloina ai tatou i nei mea toeitiiti lava o sauma, na o prosperity lava le mea lea e tau talanoa i ai, na o vavega lava le mea lea e tau talanoa i ai, na o fa, pau ai o mea lea, all the positive, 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 ta, ta, ta. Peiseai foi nei o le tatou manatu, o le tatou ola, God wills for us, tatou te felelei ai i luga o le mauga i aso uma. O taliga ia na faalogo i le tala mai fafo, le talanoaga na fai ma le fesili na fai mai ia te au, Dad, why is God allowing my mother to die? Amata mai le kanesa, o le a le mau faataga ai e le Atua lou tina e kanesa? Why? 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 It's an attitude that insults the righteous judgment of God. O le attitude e fesiligia ai le faamasinoga tonu a le Atua, fai e silafia e le Atua mea uma. Hallelujah. Fai mai le kaoko fale, loto tetele, e le o tautala mai le mea i le eseesega o tatou aiga ma le eseesega o tatou fale ma mea upega ma le fale. That's not the point. The point is, e manuia outou loto, e faamanuia mai le Atua ia i tatou, pe faleoo pe faletele, pe fogafale tasi pe fogafale 11, pe ke laa i lalo o le seevae tasi pe ke alu i ou seevae muli umi. That's not the point. The point is we honor God where we are. Tatou te avaina le Atua i le mea lea tatou te i ai, ma le fale lea tatou te nofo ai, ma mea i o tatou nofo ai, ma lou faiva na e fai, pe ke matai, pe ke taulealea, pe ke sao, po o le a le mea lea i ai, po ua e matua, pe ua laitiiti. The issue is, are we honoring the Lord? Ou ola. Mafuaaga lena e oo mai loa le faaiuga o le mataupu e fa e sau ai loa le perofetaga. O le a sau le savali. Aua tou te popole, honor le suafa o le Atua. O le manuia o tagata o le lalolagi ma le faapea, o le a agai mai le savali. Sau muamua le Ioane, le isi savali, o le a sau o ia, o ia na te faia le faamamaina e pei o le afi, faamama ai le aulo ina ia faapena ona, ona, ona matagofie i luma le Righteous judgment is coming. Faamasino ai le Atua ma faaeaina i tatou lea tatou te faamaoni ma, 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 ma faamamalu le suafa o le Atua ma tatou loto faafetai i mea ua tatou maua. A o lo o agai mai le faamasinoga tonu a le Atua. Upu, faatinoga, attitude. How are we honoring God? With those three. Praise the Lord. Mai loa lea o Malaki i le taimi lena. Isaraelu, ama ina le suafa o le Atua i lo outou ola faale-Atua, ola i le Tulafono. Tatou, let's honor the Lord by living godly lives. What is godly life? Bible life, word life, scripture life. O lo o aoao mai e le Tusi Paia ia i tatou i upu, faatinoga, attitude o tatou loto i le Alii. May God be glorified. Ia olaga tatou te faia. Faafefea na mafai na fai lena mea? Galue mai le Agaga Paia o le Atua e faamalosi tatou. Faamalosia tatou e le Agaga o le upu moni. Faalototetele i tatou i le taimi lea tatou te i ai, ina ia faapena ona tatou le gagana i upu la e manao le lalolagi tatou te gagana ai. Ia tatou le toe tautatala i le gagana na le na faaleagaina ai le suafa o Ieova anamua. Tatou tautala i le gagana Tusi Paia, tatou te ola ai ma le viiga o le Atua, tatou tagata Samoa, matai Samoa, ma le tatou aganuu e tauleleia ma viia ai le suafa o le Atua. I mea tatou te fai. Tino Keriso, how does that word encourage you? Faamalosi, faatonu, po ai tatou. Faafefea ona mea o tatou fai. It's easy to speak the language of the world. Easy. Tau te ola loa i la le tino, we speak the false language. Tau te ola loa i le tino, tatou gagana i le gagana o le aganuu faapaupau. Tau te ola loa i le tino, tusa lava po ua tatou faaolaina, tau te ola loa i le tino o tatou o tagata faaolaina, tatou faatino e pei ona faatino e tagata uma. Fai mai laia o le mea mulimuli lava mai Malaki, ua outou faaleaogaina le galuega i le Atua. Le uiga o le tala, ua outou fai mai o le mea kiga le auaunaga i le Atua. So o le a le mea ua fai? Ua fai tau ina faataunuu. Ua pepese na ona faataunuu pese. Ua tatou o na ona faataunuu. Why? O le gagana a tatou loto o la e iloa e le Atua i le taimi lea, they despise the services of the Lord. Tatou matamata le lalolagi o le taimi lea o le lotu. Let's go and worship. Taimi lea o le mafutaga, ua ke o mo tatou loko. Vaai mai le tatou fale le tino Keriso, it's a privilege serving the Lord. O le faamanuiaga le auaunaga i le Atua, it's a joy. E le o se avega. E le o se avega le sau fono tatalo i le taeao le Aso Sa. Fai mai amene. E le o se avega. It's a privilege. It's a joy. Outou tinā o lo o muamua mai lava i le fono tatalo i le taeao le Aso Toonai. Bless your heart. A le uiga nga o le tala. Faafefea le silasila le Atua i le tatou loto ma le tatou faimea. Ua fai tau ina faataunuu? Ua fai tiga? Or is it a privilege? O le faamanuiaga i le Alii. Le ala lea o au ou te lē augatā ou te lauga. Ou te lē augatā foi e kusi lauga. E le se mea kiga, it's not a burden, it's a privilege. It's a privilege. O le faamanuiaga le fale o le Atua. Fai mai le Atua, ua outou faatiga mai ia te au, mai Isaraelu, i le a le Atua, ua outou tau faaleaogaina le auaunaga o faiga taulaga mai ia te au. Malo le onosai. Tatou fale, tatou omai ma le olioli i le Atua, o le olioli le mea tatou te faia. It's a privilege. Le avanoa ua tuuina mai e le Atua ia te i tatou. Leaga o perofetaga ia a le Atua, o le faafetai o le fai ma oe ma vaega o le faataunuuga o le perofetaga lea. It's a privilege to be part of the fulfillment of that promise. Prophetic word. Mea uma tatou te faia, it's a privilege. O le faamanuiaga le ka o le King Palau, le faamanuiaga le ka o le o le faamanuiaga foi sa fofoga tatalo o le taeao le Aso Toonai. Why? Fai fai le piliaki a le toalua lea o Paul ma, ma Oila. Fai le po le Aso Faraile, uma. Moe Oila i i, ae moe Paul i o, a le fai le fono tatalo i. Praise the Lord. It's a joy. It's a privilege. Amen. Ao, nofo e fai foi le isi tagata nei, o le faamauiaga foi le alu tatou lotu magei, alu lotu mafutaga nei. Amen. Amen. Tulai mai, Tino Keriso. It's a privilege serving the Lord. E kīnā pe afai e ala ona e galulue o le mea tuu i lau taga. O le avega pe afai e ala ona e galue o lou fia fealuai i se taavale iila. O le avega, o le avega pe afai ua tele lou expectations ae le, ae le fetaui ma le mea lea e maua, then it becomes a burden. Ua atu ai lou loto. If you are like that, go do something else. Honor the Lord by living godly lives, scripture life, Bible life, word life for His glory. O lo o agai mai le taimi, faamasinoga a le Alii, tauia uma ai lo tatou ola le taimi lenei, in the heat and the pressure, Tino Keriso i fafo, from the culture that now surrounds you. Live for the God. E i ai se tau o le mea lea, e i ai le tau. E i ai le tau. Praise the privilege. Hallelujah. Na mo ili mai o tau fofoga, mai mafaufau le upu. Tuuina atu lenei taeao. Praise the Lord. Lord. tatalo. Tatalo. Tatalo mo le mea o lo o nei manao. Praise the Lord. Tama faafetai ia te oe i lenei taeao, lenei ituaso. Malua mai lou agaga ina ia manuia le faalogo a ou tagata. Faatonu le faalogo i lou aao lelei. Matou lagona le Alii le toe fafaguina o i matou. Ma le valaau ma perofetaga na fai mai i le feagaiga tuai, manuia ai i matou i ona uluai laasaga, o le viiga, o le faateleina, o le faamamaluina o lou suafa, faamamaluina o oe i o matou olaga amio atua le olaga o lo o faatonu mai e lau upu. Faafetai na e faia i matou o tagata Samoa. Ua e faaolaina i matou o tagata Samoa faaolaina. A o le tatalo i le galue mai o lou agaga ina ia matou faalogo ma matou lagona lou faatonu mai, ina ia matou avatu ia te oe le faasili ma le ava e tatau ia te oe lou suafa i mea uma matou te fai, lo matou aganuu i lo matou aiga ma nuu ma mea matou te nonofo ai. Aoao ai le Atua ou tagata aemaise foi o le matou nuu. E leai ni Atua o le ala, na o oe le Atua mea uma. O Iesu le nofoaga e fetaui ai tagata ma le Atua. O le Agaga Paia. Ia manuia ai le faalogo a matai faaolaina. Ia i faalogo a e o lo o tausia aiga, ina ia matou le tapuai i tupua i o matou olaga, a o lo matou olaga atoa o le tapuaiga ia te oe. Le aoao mai lea lau Tusi Paia. Upu matou te tautala ai, so o se mea matou te faia, ua e faaolaina i matou, e le o se afa o matou olaga, o matou tagata atoa ua e faaolaina. A fesoasoani mai ina ia matou fausia o matou aiga o le nofoaga e viia ai oe. Fesoasoani mai ina ia fai le pulega alii ma faipule i Samatau o le pulega e viia ai oe. Ia fai a matou fanau ma lo latou aoaoina, o a latou upu e viia ai oe, o latou faatinoga e viia ai oe, o attitude o latou loto e viia ai oe. E matou te avatu ai le silisili ia te oe, e matou olaga mea matou te fai. Bless our people, Lord. Bless the body of Christ with the word. I pray that the body of Christ would be encouraged, challenge them, equip them with our responsibilities of honoring your name, the time that we live in. So help us, Lord, to be strong. Fill us with the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit, so that we can stand, that we will never fall into speaking the language of the new culture that now surrounds your church. That your people will not fall into doing what the world tempt us to do. That we will have the right attitude towards you and the services of you. And thus we honor you, O Lord God, in the times that we live. Manuia le faalogo o tagata. Faafetai mo lau upu. Ia oe, ia oe. Pese o nei manao. O lou nei. Fai faatasi le tala, Iesu, e leai se isi suafa e sili atu i lou suafa. Suafa e silisili i suafa uma lava. Faamanuia mai, faamalosi mai, le mana o le Agaga Paia, ina ia ou avaina lou suafa. Upu, faatinoga, attitude, i vaega uma o lou ola. Faafetai mo lau upu. Amen, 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 amen. Te fakaofo ia oe i se O mea ia, o mea uma oe tama. A lenei le tagata te silasila i ai, o le uagatete i lau upu ma fai. E lele talaga, lele na o le povi, e leo tetele o au mea ua fai, a o le usitai ma le faalogo e te fiafia i ai. E mitamita le poto, le poto, le maualoa i ana oa, faapea le malosi i lona malosi, a o ia ou iloa. Te fakaofo ea oe i se O mea ia, o mea uma oe tama. A o lenei le tagata te silasila i ai, o le.